8, κυρίες και κύριοι, αυτή η Anonymous, η παγκόσμια ομάδα hackers, η οποία επιτίθεται γενικότερα και έχουν χρησιμοποιήσει από το Vivo Vendetta τον ήρωα. Δείτε τι έχουν κάνει τώρα στη χώρα μας, αν και θα το έχετε ακούσει μάλλον. Ψηφιακή επίθεση δέχτηκε η ιστοσελίδα του Υπουργείου Δικαιοσύνης από την ομάδα Greek Hacks Team, που εκπροσωπεί στη χώρα μας τη διεθνή ομάδα Anonymous. Η οργάνωση μπήκε στο δίκτυο υπολογιστών του Υπουργείου και ανέβασε ένα βίντεο διάρκειας περίπου 2 λεπτών. Ο συντάκτης του μηνύματος σχολιάζεται με καυστικό ύφος τις πράξεις των πολιτικών που οδήγησαν τη χώρα στο Διεθνές Νομισματικό Ταμείο, χωρίς ωστόσο να έχει απειλητικό περιεχόμενο. Μάλιστα. Τώρα εντάξει. Έχεις κάνει το εφέ αλλαγής, Έχω κάνει το εφέ αλλαγής, άλλο θέλω να πω. Αλλά τέλος πάντων, πάτε και μια γεύση όμως από το βίντεο των Anonymous, μια μικρή γεύση. Greetings, Greece. We are anonymous. What is going on in your country is unacceptable. You were chosen by your people to act on behalf of them and express their wishes, but you have derogatorily failed. You have killed the most sacred element your country had, and that is democracy. Democracy was given birth in your country, but you have now killed it. What an irony. Your own people hate you and you stare at them doing nothing to prevent that. You have joined the IMF against your people's acquiescence. You have so introduced a new dictatorship upon your people's shoulders and allowed the bankers and the monarchs of the EU to enslave them both economically and politically. They pay their government's mistakes heavily, and you made foreign people hate them for something they are not responsible for. What a shame. Police is taking advantage of its powers and attacks people who demonstrate in order for justice to be done. We are anonymous. We are legion. We do not forgive. We will not forget. Expect us. They demonstrate against you, but you do not want their voices to be heard. You deprive them from their right of freedom of expression and of their right to live. Your arbitrary actions must be punished. By signing the ACTA bill, you are going to deprive your people from further freedom, and you are pushing them one step towards oppression. You ignored our warnings, and now we are in charge. We are anonymous. We are legion. We do not forgive. We do not forget. You should have expected us. People should not be afraid of their governments. It's governments that should be afraid of their people. Λοιπόν, αυτό εδώ το βίντεο. Έχω μια μικρή αντίρρηση επί της διαδικασίας. Όταν λέμε ψηφιακή επίθεση, είναι λάθος. Αυτό είναι ψηφιακή άμυνα. Δεν είναι επίθεση αυτό. Αυτό είναι άμυνα. Ναι. Έτσι είναι ένας τρόπος να αμυνθεί κανείς. Ήθελα να το πω, αυτό σκεφτόμουν. Αυτό λοιπόν το βίντεο χακάραν οι Anonymous και το βάλαν με το δικό τους τρόπο στο Υπουργείο Δικαιοσύνης και απειλούν, προειδοποιούν μάλλον, ότι στις επόμενες 3-4 εβδομάδες θα κάνουν το ίδιο, θα χακάρουν σχεδόν τα site όλων των μέσων μαζικής ενημέρωσης στη χώρα κτλ. Αυτό είναι παράνομο, Είναι παράνομο, δεν είναι? Πειράζει που μ' αρέσει. Καλά παιδιά, φαντάζομαι ότι του αντένους δεν θα το πειράξουν. Αυτό που δεν υπολόγισαν όμως οι Anonymous, κυρίες και κύριοι, και εδώ ερχόμαστε στα δικά μας, αυτό που δεν υπολόγισαν οι Anonymous είναι ότι εδώ είναι Ελλάδα. Δεν έπαιξε γέλαση, και ενώ σε όλες τις υπόλοιπες χώρες, κυρίες και κύριοι, κανένας δεν απάντησε στους Anonymous και όλοι πήραν τα βίντεο, κάνουν παρόμοια πράγματα και στις άλλες χώρες. Τους έχουν κλείσει site, τους έχουν κατεβάσει. Προσπαθούν να τους φημώσουν. Έχουν κάνει και εκείνη την ημέρα που ονομάστηκε η Παγκόσμια Μέρα μέχρι στιγμής. Τώρα μου διαφεύγει αυτή τη στιγμή, τέλος πάντων κάναν κάτι πολύ. Συμβολικό. Όχι συμβολικό, κάτι πολύ δυνατό πρόσφατα. Αλλά συγχωρέστε με, αυτή τη στιγμή μου διαφεύγει. Αλλά ενώ σε όλες τις άλλες χώρες κάναν όλα αυτά τα πράγματα και δεν έχουν πάρει καμία απάντηση, εδώ είναι η Ελλάδα και οι 300 της Βουλής, είτε το πιστεύετε είτε όχι, αμέσως με πραγματικά πρωτόγνωρα αντανακλαστικά απαντήσαν στους Anonymous με ένα δικό τους βίντεο απάντηση των 300 της Βουλής στους Anonymous, και βέβαια το στείλαν μόνο στο ράδιο Αρβίλα και σας το παρουσιάζουμε. Greetings Anonymous, we are ανεύθυνους. We are 300. We do not take orders from anybody. We are family. No, this is song. Ανεύθυνους are now in control of your webpage, and we will also send Theo Pangalos and Vangelis Venizelos to sit on your computers and destroy them once and for all. And they will eat all your food too.
They won't leave a psychulo behind, so to be finally chopped. Good. You say that we don't have democracy in our country. Do you go well, Re? We are the parents of democracy because we fucked its mother. Come, grandfather, to show you your fields. Straight. And the Greek people like us very much. Because we made Greece famous all around the world by joining the IMF, and we signed the memorandum without reading it, and now everybody talks about Greece, and every Greek is point-fingered now because of us. They vote us, don't they? So they like us. Wait and see. Sunday short fist. PS1. Anonymous is a Greek word. To continue using it, you must pay us a lot of money for copyright. But accents. If not, you must change your name to Nameless. We learned now. Young and old in the cafeterias. PS2. Thanks for hacking the Greek Ministry of Justice webpage. Since then, the visitors of this site have been dramatically increased, and now people are paying us a lot of money to place commercial banners on it, and we need the money. Good job. Please hack some more Greek Ministry webpages. We are Aneftinous. We are 300. We have only one target. To save Greece, damn good. And they don't spit on us. It's raining. Damn good, κυρίες και κύριοι. Finally chopped. Αυτά είναι. Πάρε την ψηφιακή αντιπίθεση. Λοιπόν,